Kembali lagi bersama saya Adetora di Detik Health kali ini akan live chat bersama dokter Budi Sudarmoko, spesialis paru konsultan ahli paru dari Rumah Sakit Mayapada Hospital Jakarta Selatan Lebak Bulus. Waduh, lengkap banget ya dok. Oke dok. Untuk teman Detik semua yang punya pertanyaan tentang penyakit paru khususnya TBC ya? Ya betul. TBC bisa tanya di kolom komentar di bawah. Nanti kita akan tanyakan langsung kepada dokternya. Oke, dokter Budi ya bang? Ya betul. Oke dokter Budi. Gini, soal TBC mungkin banyak orang tuh memikirkan TBC itu penularannya seperti apa. Ketahuan kan tahu itu TBC dari mana itu bisa tolong dijelaskan nggak sih dok? Ya. Jadi penyakit tuberkulosis itu adalah penyakit infeksi paru yang disebabkan oleh kuman yang disebut sebagai Mycobacterium tuberculosis. Bakteri ini masuk melalui saluran pernapasan dan kemudian bersarang di paru, saluran napas dan paru. Nah, pada penderita yang mengidap tuberkulosis, maka bila yang bersangkutan batuk, dia akan melemparkan droplet, akan melemparkan percikan ludah ke sekitarnya. Menurut penelitian itu pada pasien batuk itu percikan ludah yang dilemparkan bisa sampai 6 meter. Ya. 6 meter. Ya, sehingga pada 6 meter ke depan orang-orang yang ada di sekitar itu, maka kalau menghirup percikan ludah tersebut, maka dia bisa tertular penyakit tuberkulosis paru ini. Itu pasti atau? Nah, itu juga tergantung pada daya tahan tubuh yang ada di sekitarnya. Bila daya tahan tubuhnya baik, maka kuman itu mungkin tidak berkembang. Tapi kalau daya tahan tubuhnya lemah, rendah, maka kuman tersebut yang ikut masuk ke dalam saluran napas orang sekitarnya dan bersarang di saluran napas itu bisa bertumbuh menjadi penyakit yang memerlukan waktu 2 minggu sampai 2 bulan sampai yang tertular tersebut mengalami gejala-gejala awal. Ya, gejala-gejala awalnya mungkin tidak terlalu khas di paru. Biasa saja dia mengalami hangat-hangat ya, sumeng atau demam yang tidak terlalu tinggi ya. Nah, semua. Kemudian nafsu makannya menurun dan rasa nggak sehat. Dari rasa lemah. Tapi dari gejala batuk-batuk pun tetap ada tuh. Ya, nanti baru muncul gejala batuk. Batuk itu. Ya, batuknya mula-mula tidak berdahak, nanti makin lama akan mengeluarkan dahak. Dahaknya bisa mulai dengan warna putih keruh sampai kuning, hijau, bahkan bisa menimbulkan batuk darah. Sampai batuk berdarah. Sampai batuk berdarah. Makanya kalau sudah batuk berdarah, biasanya pasien akan segera mencari bantuan pengobatan di fasilitas kesehatan di sekitarnya. Tapi ngomong-ngomong batuk berdarah itu, apakah itu udah tahapan sudah parah atau baru indikasi awal? Iya, batuk yang sudah penyakit yang sudah agak lanjut. Sudah yang akan kemudian biasanya dimulai dengan batuk-batuk yang tanpa dahak dulu. Nah, ini dok, kalau misalkan soal tertular itu, misalkan hanya lewat ludah atau lewat udara sendiri itu berpengaruh juga. Ya. Dan penggunaan masker itu efektif nggak sih? Ya betul. Jadi penularan itu bisa kalau kita berjalan-jalan di sekitar pasar swalaya, ya di sekitar di jalan atau di pasar tradisional dan sebagainya yang sudah tercemar oleh bakteri tuberkulosis itu, maka kalau kita menghirup udara tersebut, debu atau bakteri tersebut, dan daya tahan tubuh kita agak kurang baik, ya, maka kita bisa tertular. Dan pemakaian masker itu cukup efektif. Cukup efektif untuk agar mencegah penularan tersebut. Nah, kalau itu kan dari si yang pengidapnya. Ya. Kalau misalkan kita yang di sekitarnya itu untuk mencegahnya apa? Langkah apa yang untuk mencegah kita tertular? Langkahnya adalah kita harus membiasakan diri kita hidup sehat. kita cukup olahraga, kita makan asupan yang seimbang, yang cukup sehat, ya,
ya, tidak asal kenyang ya. Kemudian sekarang ini ada kecenderungan di masyarakat kita untuk memakai masker. Ini suatu kebiasaan yang baik ya. Bahkan sekarang dijual masker-masker yang bermotif-motif ya. Ada motif Kitty, Hello Kitty, ada avocado dan sebagainya ya. Dan ini cukup menggembirakan ya, untuk mengurangi penularan penyakit saluran nafas, terutama penyakit tuberkulosis paru. Nah, masalah itu misalkan untuk yang menggunakan masker yang bisa dipakai berulang atau lebih dari satu kali pemakaian itu. Ya. Jadi kalau untuk memakai masker bedah, itu kita anjurkan untuk setiap hari ganti. Kalau yang misalkan yang sedang tren ini kan bisa dicuci. Nah, itu gimana, Dok? Itu bisa. Ya, memang kita anjurkan untuk dicuci. Untuk cuci. Makanya biasanya tidak cuma beli satu, itu beli beberapa untuk bergantian gitu ya. Nah, itu cukup baik lah, cukup efektif. Ini suatu kebiasaan baru yang menggembirakan buat kita para dokter paru-paru. Ada yang bertanya, untuk orang yang sudah terkena TBC, apa yang perlu diperhatikan, asupannya, Dok? Ya, asupannya harus seimbang, bergizi, ya. Kemudian kalau perlu mengkonsumsi makanan yang tambahan seperti telur, ya. Kemudian susu, ya. Kemudian yang penting adalah meminum obat-obat anti tuberkulosisnya secara disiplin, ya, tanpa lewat satu hari pun juga. Oh, jadi kalau misalkan terlewat, nah, oleh karena itu sekarang di program pemberantasan tuberkulosis itu kita mengenal yang dinamakan sebagai PMO atau pengawas minum obat. Pengawas minum obat. Nah, PMO itu kita ambil dari kalangan terdekat pasien. Misalnya kalau istri yang sakit suaminya, kalau suami yang sakit istrinya, atau anak yang sakit ibunya, ya, atau orang yang tinggal satu rumah. Atau kalau perlu, kalau tidak ada, maka kita minta untuk ibu-ibu PKK misalnya yang aktif, ya, kita jadikan sebagai pengawas minum obat, sehingga ya, penderita bisa tidak harus melupakan satu hari pun juga meminum obat anti tuberkulosis. Jadi harus ada orang pendamping ya, untuk mengingatkan itu sebagai pengawas minum obat. Nah, misalkan gini, Dok, ada yang bertanya lagi, ini mengeluarkan dahak setiap hari, apakah itu termasuk terkena TBC? Ya, belum tentu, karena kita harus memeriksa pasien tersebut, menginvestigasi lebih dalam. Apakah mengeluarkan dahaknya ini memang sudah kebiasaan dari dahulu waktu sejak masih kecil atau masa remaja, atau baru beberapa saat terakhir, ya. Nah, kalau memang baru beberapa saat terakhir ini, maka kita perlu melakukan pemeriksaan fisik pasien dan juga perlu melakukan pemeriksaan laboratorium dari dahak pasien untuk kita cari kuman, apakah kuman tuberkulosis ataukah kuman non tuberkulosis, atau bahkan tidak ada kumannya, bisa saja steril, ya. Jadi bisa kenapa? Tadi soal anjuran untuk pasien yang sudah terdiagnosis TBC. Nah, kalau untuk pantangan sendiri, kira-kira ada nggak pantangan makanan? Pantangan makanan bagi penderita tuberkulosis, sepanjang tidak ada batuk darah, tidak ada pantang. Kecuali kalau untuk mengurangi batuk-batuk, ya makanan-makanan yang berminyak misalnya, ya, goreng-goreng itu kita hindari. Tetapi kalau ada pasien TBC yang batuk darah, maka ada beberapa hal yang makanan yang bisa mempermudah batuk darah, ya, darah keluar itu kita harus hindari, seperti misalnya papaya, ya. Papaya harus dihindari. Papaya dihindari, ya. Termasuk sayur daun papaya, sayur kembang papaya, ya. Kemudian durian tuh agak keras, ya, panas, ya, sehingga kita khawatirkan batuk darahnya itu akan sulit berhenti. Kemudian seperti kambing, ya, makanan kambing itu kita harus hindari supaya tidak batuk darah itu tidak berulang atau bisa berhenti. Oke. Jadi ya, banyak juga ya pandangannya dari buah-buahan sendiri sampai ke hewan pun, ya, ada pandangannya. Oke.
Ya. Ada yang nanya nih. Apa pertanyaan? Dari Zulfahmi SE, bagaimana mengetahui TBC tulang belakang sudah sembuh? Ya tentunya dokter yang merawat pasien tersebut dia akan melakukan pemeriksaan secara rutin dan melihat catatan pengobatannya apakah sudah lengkap apa belum. Kemudian kalau untuk TB paru, TBC paru itu maka kita melakukan pemeriksaan foto ronsen pada akhir pengobatan. Lalu dibandingkan dengan foto sebelumnya, apakah sudah terjadi perbaikan, ya? Apakah parunya sudah clear, sudah bersih, ataukah minimal ada perbaikan dibanding dengan foto sebelumnya. Dan yang paling akurat adalah bila masih ada dahak, maka kita periksa dahaknya. Bila dahaknya tersebut sudah tidak ditemukan bakteri tuberkulosis, juga di biakannya juga tidak tumbuh bakteri tuberkulosis, maka pasien ini kita nyatakan sembuh. Nah, TBC itu tidak selalu di paru-paru ya? Ya, TB itu bisa ke semua organ tubuh kita. Ya, paru adalah sebagai tempat masuk. Ya, dia bisa bersarang di otak, bisa bersarang di selaput otak, bisa bersarang di tulang, bisa di yang paling sering tulang belakang, ya, bisa juga di usus, ya, bisa juga di ginjal atau saluran kencing. Ya. Jadi bisa di mana saja. Nah ini dok, ada lagi. Bagaimana ciri-ciri seorang yang telah sembuh dari TBC? Boleh dijelaskan? Ya. Pertama, tentunya gejala-gejala sebelum diobati hilang. Misalnya batuk hilang, berat badan naik, nafsu makan bertambah, ya. Kemudian meriang atau sumeng-sumeng juga hilang, ya. Keringat malam kalau sebelumnya ada itu hilang, ya. Dia berat badan juga meningkat, ya. Jadi semua gejala-gejala paru, ya, seperti batuk, sesak napas, nyeri dada, ya, ataupun gejala-gejala sistemik, demam, nafsu makan menurun, berat badan menurun itu sudah menghilang, maka pasien ini bisa kita tengarai sebagai pasien yang TB paru yang sudah. Ada berapa tahapan sih dok untuk sakit dari TB paru itu? TB paru tidak ada tahapan. Dia orang ini penderita ini menderita TB paru atau TB ekstra paru. TB paru kalau memang kumannya bersarang di saluran napas, ya, atau di paru. TB ekstra paru kalau sudah keluar dari rongga dada, rongga paru, bisa di kelenjar, bisa di otak, bisa di selaput otak, bisa di tulang, ya, bisa di usus, dan sebagainya. Berarti TB paru itu bisa dikatakan tahap awal juga atau bukan? Bisa yang menjalar ke kelenjar yang atau? Ya, jadi memang tempat lewat masuknya adalah lewat saluran napas. Karena tadi laut udara itu Ya, yang pencemaran itu. Ya. Ada yang tanya dari Jajo, dok, apa saja pemicu terjadinya penyakit TBC? Pemicu adalah daya tahan tubuh yang melemah. Ya. Daya tahan tubuh melemah itu kalau makanya tidak teratur, ya. Terus ya kesehatannya sering terganggu, ya. Kemudian terpapar, ya, terpajan oleh penderita yang ada di sekitarnya, ya, gitu. Jadi, Ya. Polusi udara, rokok gitu. nah, Itu adalah suatu menurunkan daya tahan saluran napasnya. Jadi bukan merupakan suatu akibat langsung, tetapi sebagai untuk menurunkan daya tahan saluran napas. jadi untuk rokok dan lain-lain itu Ya. hanya untuk mempengaruhi untuk menurunkan daya tahan saluran napas. daya tahan. Sedangkan untuk TBC tadi yang pencemarannya lewat bukan pencemaran, penularannya Ya. melalui air Ya. ludah dan Ya. lingkungannya jaraknya 6 meter tadi deh. Ya. Oke. Ada apa? Itu kali ya, kayak harus dipisah nggak tempat makan, gitu, piring, sendok. Ya memang. Katanya kan kalau sudah dicuci berarti memang sudah tidak perlu dipisah. Apakah ada harus karantina tersendiri untuk orang itu atau tidak gitu maksudnya? Ya, Biasa. memang Biasanya. kalau pemisahan alat makan, ya memang tidak terlalu strict, kita kaku begitu, ya. Cuman memang kebiasaan makan dalam satu piring, minum dalam satu gelas, nah itulah yang sebaiknya kita hindari.
Oke, mungkin satu pertanyaan ini dok. Ya. Misalkan saya punya teman, Ya. dia tuh selalu batuk-batuk, tapi saat dites, bukan dites, maksudnya saya saat bilang anjurkan untuk berobat, kata dia hasilnya nggak ada penyakit seperti TBC atau apa. Tapi ketika saya mendengarkan dia batuk dan hampir setiap malam, apakah itu sebenarnya ada dari indikasi paru-paru itu sendiri? Jadi batuk itu adalah refleks dari saluran napas untuk mengeluarkan slem atau dahak atau sekutu. Ya. Sepanjang dahaknya itu berwarna bening dan putih, ya, kemudian batuknya tidak berlebihan, maka itu tidak ada masalah. Ya. Tetapi kalau batuknya berkepanjangan, apalagi dahaknya sudah berubah warna menjadi kuning, menjadi hijau, atau berbercak merah, ya, bercak darah, maka kemungkinan ada masalah di saluran napas atau paru. Oleh karena itu kita harus memeriksa dahaknya. Dahaknya kita periksa dengan pewarnaan dan maupun pewarnaan kuman TB. Kita lihat. Ya, kalau perlu malah kita kultur. Ya, kultur dahaknya untuk dicari kumannya atau kuman non TB-nya. Ya. Nah, dari situ baru kita bisa memutuskan bahwa batuk ini adalah suatu batuk kronik, ya, yang non TB misalnya, ya. Ada penyakit batuk-batuk berkepanjangan yang bukan TB, misalnya bronkitis kronik, ya, asma yang kalau sedang dalam keadaan serangan juga batuk-batuk berkepanjangan. Nah itu Ya. yang batuk saat kondisi dia saat tidur malam itu. Nah, Itu. kita curiga bahwa dia asma. Oh itu Iya, asma. dia batuk-batuk berkepanjangan, terutama saat tidur, ya, sehingga tidurnya terganggu. Maka perlunya memeriksakan diri, ya, kalau perlu sampai memeriksakan dahaknya, sampai betul-betul clear bahwa tidak ada kuman TB. Cukup. Nah, ada pesan-pesan nggak buat teman detik semuanya, dok? Ya, Soal TB paru ya, atau kebetulan teman-teman detik ini sangat antusias sekali, ya, tentang kesehatan parunya. Maka ada baiknya menularkan kepada lingkungannya, teman-teman terdekatnya, lingkungan RT RW-nya, ya. Kalau ditemukan teman-teman lingkungan RT RW Karang Taruna ada yang batuk-batuk lebih dari 2 minggu, maka anjurkanlah untuk berobat, karena makin cepat diobati sembuhnya bisa makin sempurna tanpa ada cacat di parunya. Ya. Jadi kalau terlambat maka di parunya terlanjur ada cacat, seperti kita luka di kulit ada keloid, ya, itu juga di paru bisa terjadi keloid yang tidak akan hilang walaupun sudah sembuh. Jadi Makanya ya, jadilah pionir kesehatan di lingkungan dan camkanlah bahwa mencegah adalah lebih baik daripada mengobati. Ada yang masih nanya. Oke, nanti langsung nanya dijawab dong kan dokter lewat sosial medianya ada dok? Pakai sosial media? Sosial media Maya Pada. Maya Pada ya? Pada. Maya Pada, nanti kalian search di Instagram, di Instagram bisa tanya langsung di situ, nanti dibantu jawab sama Dokter Budi. Ya. Oke. Terima kasih Dokter Budi. Ya, terima kasih Mas. Ya, sampai kita ketemu lagi di next. Ya. Untuk dokter selanjutnya pantengin terus ya Detik Health. Ya. Terima kasih. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih dok.